Kardom Karbi Anglong, pini lam ajan ke alo, ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong-oi kimi pen lunsepi pen lunsepo alangtum men Thare Sonjit Ronghang lapen Sami Nitu Timungpi, alangtum ase pen puthot akimi alunjir atum arju-ik longpo. Alunjir amen ke Simlir Apirbi. Simlir Apirbi labangso alunjir aphan ketok-ik abangphu amen ke Aturson Teron. Lapen labangso alunjir aphan music kipidun mate mix and mastering abangphu amen ke Amit Rongpi, Nongklar Studio along. Lapen labangso alunjir aphan producer abangphu amen ke Mongol Singh Ronghang. Ilitum labangso alunjir mate lun karjan sitame ilitum langlong-ik ta prangpo Arni Kimi Production along. Lasi ilitum full video mate full alunjir ilitum chonghong ding lonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a-video mate actor actress adulang virti nangtum hashtag channel option sarkar minon. Pini lam ajan lasi kangtonlo, kurvangthu.